E whitu kiromita te tawhiti o te waka Rena i te moutere o Mōtītī. E ai ki ngā tatauranga, e 24 noiho ngā tāngata kei taua moutere e noho iho ana. I rere atu a Hinerangi Goodman rāua ko tana kaitā whakaahua, a Zane Willis, mā runga waka topatopa ki Mōtītī i te rangi nei. Ahakoa e takoto pararaihatia ana te kaipuke Rina, engari ko ōna tueke e kitea ana e paratī haere ana ki runga i ngā ngaru o te Moana-a-Toi, tae atu hoki ki ngā tahataha toka o te moutere o Mōtītī. Te kaupapa nui kai mua i te aroaro o te iwi kāinga o taua moutere, me te Minita Māori a Pita Sharples. Ae, ae, kei te, kei te aro whakamua mātou o te, te hau kāinga nei. Te mea, te mea, ko te mea kē, te mea matua, kua, kua, kei te mahi tahi te hau kāinga i runga anō te whakaaro kia whakatikatika te hē a Rena. Harikoa ahau ki te whakarongo atu ki a rātou. Kei te pirangi rātou ki te whakatikatika i tā rātou moutere nei. Ā, pai te haere ngā kōrero, ā, harikoa ahau. Ahakoa kua parekurahia tā rātou pātaka kaimoana, ahakoa tonu, ehara ko tērā anake tō rātou oranga. E tika tonu, kei te mate mātou, mamae mātou, engari, kei te pai tonu, ehara kē mātou e matekai ana. Ka, ko mātou pata, he parāoa, nā pēke parāoa, nā, nā, nā notinoti me nā, me nā meat. He nō te taona kē wēnā, wērā mea. Engari, ko te moana, koinā kē tō rā, tā mātou uh, wāhi tikirare, nē rā, tā lolly shop, nē rā. Te, kei te kite, um, haere te mea, he māmā te tae atu ki te, te parara, te tūkino rā. Ā, ā, me whakangungu ka tika. Ā tēnei ahiahi anō ka tū ai he hui ā-iwi mai ngā kurī ā-Whārei ki Tihirau, ki Whareroa i Tauranga. Ki reira anō ka rongo anō ai te Minita Māori i ngā nawe, i ngā take kei waenga i a rātou. Hoi anō ko te mea nui kē, kia tere te whakakorikorihia o ngā mahi. Nō reira, e pai tonu kia haramai te Minita mō ngā Take Māori kia rongo a te iwi kāinga, ā, kei, kei konei te ao Māori kei muri i a rātou ki te tautoko i a rātou, ā, kei tēnei taha tēnei, arā, arā anō kei tua. Ka tika hoki mā roto i ngā pāmamaetanga o tēnei parekura e kitea anō ai he oranga. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.